break na umisi record ka jong close menen kamen da ka ba uyo khat prakol ha ka jingla ka FIFA World Cup ka jong o banang ba so Mbappe men break record jong Messi da ka ba Mbappe u layo khan prakol ha ka jingla ka World Cup jong o da ka wala yarang kat baru close badingnya pa ya result jingla ka ba menen kamen men step Argentina Persia ya ka Austria Argentina kalayo ra ya ka jingla ka lang bada ala not good. Badi kita ki arkol la thep ni da Lionel Messi. Haka minit ka ba? Lai popra. Bad haka minit ka ba khandai pro plus san. Masa kawai per kajing kai ka Fran Persia ka Iraq. Ka Fran ko yara ya ta kajing job nang bada lai not good. Badi ki arkol la thep do Mbappe. Haka minit ka ba? Khat saw wat san po saw. Masa haka minit ka ba hendak reu lai ya biang saw Dembele. Daga baga Fran gelejap hati ke jingla kai masa kawai pat ke jingla kai ka Norway Persia ya ka Senegal ka Norway kalau yo ra ya ke jingjap dang bala laila arkol bari arkol jang ka Norway la thep dau Halan haka minit ka ba sa popra wat san popra bat saya ka sigol la thep dau Pedersen haka minit ka ba sa paulai bari arkol jang Senegal la thep dau Aizar haka minit ka ba San Paulai bad hal minit ka ba khandai pro plus lai daga baga Senegal ka syarem na harate hagan ki jingla kai bad ka Jordan Persia ya ka Algeria ka layar ya ta jingjam leng bada ala iwai ko bad ya ki arkol jong ka Algeria la thep dao en bambuli haga minit ka bandre po khandai bad saya ka shigol la thep dao e guiri haga minit ka ba pra po ar bari sigol ke jong ke Jordan la thep dau NAI Rasidan hagamin ke balai pohon reu pat ler men yapaj ke program ke mata kamen bat ke balai shaman step mentah ke por posting ke Portugal Persia ya ka Uzbekistan yapaj do kumno ka Portugal kanya la kaya ni ni konta kan ya kai bha kan ya kai snew ni karmen bukan kai bha kan ni kamin bat ke England Persia ya kana ha papor Sibiciteng senia bat ke Panama Persia ke Rusia haka por South Siteng la shai step bat ke Colombia Persia ka DR kan ko nyo Siteng la shai step kini kilong program jingla kai ban mata kamet bat la shai step kule sibon